Faatalofa i le faafofogaaga a lo tatou atunuu i lenei foi ua tatou feiloai i lenei aso, tatou polokalame o le tautua ma le auaunaga masani a le Samoa Entertainment o tala o mea na tutupu i Samoa. E muamua atu i tatou tala mai le Faamasinoga o le aso 14 o le masina lenei, o le a toe fofogaina ai i luma o le Faamasinoga Faaitumalo le tagi e pei ona faaulu atu e nisi o malu o le Malo, le afioga po o le Susuga ia Tupai Sapani Leimalepfaga faapea le Susuga a Toni Tevaga e faasaga lea i le Alii Palemia, le Susuga a Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith. O le mataupu lea e pei ona tuuina atu ai ia le tagi a nisi o malu o le Malo i luma o le Faamasinoga e mafua mai o ni saunoaga lea o lo o tuuaia ai le afioga i le Alii Palemia i le vaitau a o tulai mai e avea o le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva i le paeaiga na se i mavae atu nei, lea na ia saunoa ai o se tupe na lafo mai i se tasi o lo o faamautu i atunuu mamao, lea ua mafua ai ona le amiotonu le faatinoga o la foi tiute ma le faatinoga o la suesuega i le mataupu e pei ona maliu ai le tama aoga e suafa ia Tuau ma le Tino. I le finagalo o susuga i malu o le Malo e pei ona agai atu ai le Tulafono ma faauluina atu le laua tagi e sese tuuaiga e pei ona saunoa i ai le Afioga i le Alii Palemia a o avea ma Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva i lena vaitau. Sa faatino lava ia le laua foi galuega ma le laua pitolaau i le faamaoni e tusa ma le valaauina. Ae le i i ai se sootaga o se seleni na lafo mai e fesootai lea i le faatinoga o laua tiute po o laua suesuega. I nisi o tatou tala, e lua tino maliu lea o lo o faasolo i ai suesuega a le Matagaluega o Leoleo o lo o taofia ia tino maliu i le fale maliu i Matootua. O le tino maliu o se tasi alii e 22 tausaga lea na maua ia se faalavelave na tulai mai o se faaogalima i le faaiuga o le vaiaso lea na se i mavae atu nei. Ma o lo o faasolo i ai suesuega a le Matagaluega o Leoleo e mafua mai o le ogaoga o moniaga manuaga lea ua mafua ai ona oo le maliu. O se isi foi faalavelave na tulai mai i le vaveao o le Aso Sa na se i mavae atu nei, ina i le agai atu i le Taumeasina Hideaway, lea na fano ai foi le soifua o se tasi o tama 53 tausaga e malaga mai i California i Amerika, na afea Samoa ona o nisi o faamoemoega lona aiga. Peitai ane, o lea foi ua fano le soifua e mafua mai o se faaogalima foi na faatino ma faaoo i ai e se isi. I le faalavelave lea e pei ona tulai mai i le afioaga o Moataa, lea ua faailoa e se tasi o sui o le Pulega o Matagaluega o Leoleo, lea ua taofia ai se tasi o alii e tusa ai ma lenei faalavelave. Ae na taua e le sui o le Pulega e ono i ai nisi o le a faaopoopo atu i le maea ai o suesuega a le Matagaluega o Leoleo o le a taofia ona o lenei faalavelave ma o le a i ai foi moliaga faaopoopo. I nisi o tatou tala, o lea ua tuuina mai se pepa o faamatalaga mai le Malo e faamaninoina ai nisi o vala ma nisi o faasalalauga o lo o agiga i luga o le api a foliga po o le Facebook, lea o lo o i ai faamatalaga e faapea, ua faaaogaina le seleni a le Malo e totogi ai le pasese o le alo e faasino e le Alii Palemia lea o lo o la malaga faatasi mo Niu Sila i sailiga po o tulaga o siaki masani a le Afioga i le Alii Palemia. I se pepa o faamatalaga lea o lo o faamanino ai, e leai se sene e tasi a le Malo o lo o faaaluina e tusa ai ma tulaga o le femalagaaiga o le pasese ma vaega uma mo le alo po o le atalii o le Palemia. O lo o faatupe lava e le aiga o le Afioga i le Alii Palemia pasese ma vaega uma e pei ona malaga ai lona atalii. Ua momoli mai ai se tuualalo i le pepa o faamatalaga mai le Malo ina ia aua ne i faatupuina ni tala e ono fememea'i ma le mautonu ai le finagalo o le atunuu. I nisi o tatou tala, e silia le 50,000 le aofai o le seleni na mafai ona faamaopoopoina i le faamoemoe e pei ona faasopolia ai lo tatou motu i Tumua nei i se tamoega a ni sui mai le kalapu o le A1 Training Club lea na latou tamomoe ma le faamoemoe o seleni o le a maua o le a faamaopoopoina ma tuuina atu lea e fesoasoani i le tausiaina o alo ma fanau i le nofoaga o le Toomaga mo e Puapuagatia. O le Aso Toonai na se mavae atu nei na taualuga ai lea polokalame ma lea faamoemoe. e pei ona faamutaina ai i lona aso mulimuli na faatulagaina ai le tamoega. Ma o lenei seleni lea e silia ma le 50,000 lona tau atoa, o lea la tuuina atu i le aao le Afioga i le Peresetene o le Toomaga ma le Puapuagatia atoa ai ma le Pulega mo le fesoasoani lea i le tausiaina o fanau o lo o taofia ma sauaina lea o lo o agalelei ai ia le toomaga mo e puapuagatia. Ma le tatou tala mulimuli, ua fou se vaaiga e pei ona molimauina e le gata o luma o le, le Faamasino o Fanua ma Suafa ma le Faamasinoga a le atunuu, ae faapea foi le tulaga matagofie o auala o lo o faaaogaina i autafa po o le kapaka, le maea ai ona tapena lelei o lea faamoemoe mai le tulaga faaletonu sa i ai. Na manino le saunoaga a le Afioga i le Minisita Fesolai Tusiupu Tuigamala e faafetaia ai e le Afioga i le Taitaifono o le Komiti o le Tutoatasi le Afioga i le Palemia e tusa ai ma le faaleleia o vaega ia ua matagofie ai ia le faamoemoe aemaise o lo o faasolo foi nisi o galuega faatino mo le faaleleia o le maota po o fale faamasino a le atunuu. O se vililiga lenei o lenei tala. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e momoli le agaga o le faafetai i le Afioga i le Palemia, le Afioga i le Taitaifono o le Tutoatasi o Samoa. O i na ala ai ona mafua ona fai le kapaka lea a le Ofisa o Faamasinoga. O le vaai mamao o le Palemia ina ia matagofie le taimi o le faamoemoe o le Tutoatasi i lotoa i Tiafau nei. Lea la ua maea ona tapena. O le mea lea, faafetai tele i lau Afioga i le Taitaifono o le Tutoatasi, lea ua maea le kapata a lau Matagaluega. Faafetai tele lava. Faafetai le faaaloalo. Mo le silafia e le Palemene lenei, o le fale faamasino lea, lea ua amata lana galuega, lea ua uma ona faasolo na atoa le apa. Tele taimi o taumafai a mamafa timuga, e le iloa e Faamasino o Fanua ma Suafa po o fea o le a o i ai e fai ai galuega. E oo lava i tua i le canteen a le Matagaluega ua fai ai faamasinoga. Aisea? Ua o atu i luga i le Faamasinoga Maualuga ae tuli mai lalo i le Faamasinoga Maualalo. O le mea lea, lea ua pao le samala. Ua pao le samala e pei ona saunoa nisi o sui usufono talu ai, o le a pao, a o i, ua pao le samala. Taualuga tatou tala mea na tupu i Samoa, tatou feiloai i le aso a taeao mo se isi faaopoopoga. Faasoifua ia.